Hrơi anai, hrơi tlâo, amăng tơjuh hrơi Khua tal năm bơyan Paskha. Ta pơhmư̆ hrŏm sa tơlơi, tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui pô mơyang ơi Yôhan. Črăn 16, mơ̆ng glông 12 truh 15. Dŏ lu tơlơi kâo kiăng laĭ, kiăng laĭ kơ gih, samơ̆ ră anai gih ƀu anăm djă ba ôh. Samơ̆ lơ̆m Pô Jua tơlơi sĭt amra rai, Ñu amra git ba gih amăng abih tơlơi sĭt. Yua kơ Ñu ƀu pơhiăp ôh mơ̆ng Ñu pô. Samơ̆ dŭm tơlơi Ñu hmư̆ Ñu amra pơhiăp. Hăng Ñu amra pơƀuh brơi kơ gih dŭm tơlơi amra truh. Ñu amra pơư pơang kơ kâo, yua kơ Ñu amra mă tơlơi kâo, đah mơ̆ pơrơđah brơi kơ gih. Djŏp tơlơi Ama hmâo jing tơlơi kâo. Yua anŭn kâo laĭ laih: Ñu mă tơlơi kâo đah mơ̆ pơthâo brơi kơ gih, pơthâo hlâo bruă djai hăng hơdip glaĭ. Anŭn tơlơi jing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn. Bruă pô mơyang Yôhan čih glaĭ, ruai glaĭ kơ bruă Yêsu Khua. Ñu pơtô, ñu laĭ kơ ƀing juăt tui ñu. Jing ñu pơthâo hlâo kơ bruă ñu amra nao, amra wĭt pơ Ama Khua Yang. Ñu wĭt pơ adai. Anŭn ñu pơtô ta kiăng kơ ta hmâo lơ̆m ñu wĭt pơ adai, ñu amra brơi kơ ta Pô Jua, Pô Jua tơlơi sĭt. Pô Jua anŭn pô amra git gai ƀing mơnuih ta, ƀing mơnuih đaŏ, ƀing ta thâo. Jing ta đaŏ kơ Khua Yang Adai, kơ Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Anŭn Yêsu Khua laih ñu, laih bruă, pơgiŏng bruă ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Ama ñu jao brơi kơ ñu, ñu wĭt glông, đuaĭ wĭt pơ glông adai, jing ñu brơi Jua ñu kơ ta, kiăng ta thâo hơdip, thâo hmư̆ hiăp, thâo hơdip tui, thâo ngă tui hiăp Khua Yêsu ñu pơtô laih. Anŭn ơ ƀing adơi amai adơi ayŏng, amĭ ama, ană mơ̆n. Jing ta mơnuih, sa čô mơnuih đaŏ, anŭn mơ̆ ta hơdip anai. Ta thâo rơkâo wơ̆t Jua Adai, iâu laĭ wơ̆t hăng Jua, iâu laĭ wơ̆t Khua Yêsu, rơkâo Khua Yêsu mơit hrơi Jua ñu Adai ñu dŏ nao tơ̆ng ta, đah ta kơjăp amăng pran gưt, ta thâo hmư̆ hiăp Khua Yêsu ñu pơtă pơtăn laih, ñu pơtăn laih kơ ƀing juăt tui ñu mơ̆ng đă ră hlâo, samơ̆ ñu ăt dŏ djơ̆, hăt djơ̆ ñu klă kơ amăng tơlơi hơdip ta, anŭn dah ta hơdip ta hmâo Jua Adai, jing ta khĭn pơdơ̆ng glaĭ kơ bruă soh sat, hăng ta dưi blah hăng ƀing soh sat, ta dưi hơdip amăng tơlơi mơak klă, mơ̆ng Khua Yang Adai. Bơni abih bang, kâo pơčih tơlơi anŭn, anŭn tơm anai.